Madaydayaw nga apo iti daytoy nga rabii at ti Apo Dios nga agyaman kami ken ka gapo iti kinapasnek mo kada kami. Agyaman kami Apo Dios oray ti gundaway nga mabalin kami nga makapagdaydayaw ken agkararag nga uray no saan kami nga agsasabat iti balay mo. Agyaman kami Apo Dios kadagiti nga mararamat nga ah, susaron mi tapno iti kasta ket agtuloy lagta iti panakaidaydayaw mo babaan iti daytoy online prayer meeting mi. Ket iti daytoy nga kanito ikamang ko iti tunggal maysa nga adda kadagiti pagtaengan da nga agdengeg nga Apo sika iti mangisagana iti panunot mi. Puso mi Apo Dios tapno dagiti sasaom nga manggegan mi tatta nga maibingay kada kami ket siaayat kami nga mangawat ken siraragsak kami nga mangaramid kadagiti isurom Apo manipod kadagiti sasaom. Ket agyaman kami Apo iti aramatem nga wagas Apo Dios tapno iti kasta agtultuloy kami nga mapalagipan kadagiti sasaom. Ket sika nga Apo Dios ti may tag-ay ken may tantanok iti panagtuloy mi nga mangpadayaw itinagan mo babaan iti panagdengeg mi kadagiti sasaom kas aramatem iti adipen mo nga mangipaay iti mensahe. Ket Apo bendisyonam iti ngiwat na tapno nalawag dagiti sasaom nga matarusan iti tunggal maysa nga agdengdengeg iti daytoy nga rabii. Ket sika nga Apo ti mapadayawan kadagiti amin nga aramiden mi. Ket amin dagitoy isu iti dinawat mi ken inkararag mi tinagan ni Jesus. Amen. Psalm 118 verse 24 says, "This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it." This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. We rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. We rejoice in the Lord. For Jesus, you were so good. Jesus, you were so good. There's nothing to fear. Now I'm here in your presence. For Jesus, you were so good. Jesus, you were so, so good. I just want to praise you with every beat of my heart. For Jesus, you were so good. Jesus, you are so good. There's nothing to fear. Now I'm here in your presence. For Jesus, you are so good. Jesus, you are so, so good. I just want to praise you. I just want to praise you. I just want to praise you with every beat of my heart. As we continually come into your presence, O God, we ask and pray that your Holy Spirit will continually work and move in our lives. As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we
because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end, for they are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end, for they are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Naimbang Rabi mana titunggal may saka tayo. We are so blessed for an opportunity to be together again on this online reminders from the Word of God on how He loves us and how He empowers us to be better off in our ministries and in our lives as His children. Today, kahit na kayo man nga awisan, iti kabibiyag ni Yuas ken ni Sicarayas nga nagtrabahuan ni Apo Dios idi unana ket iti pagpuunan tayo ti pagtungtungan kas pagbasaran tayo iti pampanunot nga intay agkararagman tatang rabii ket dito'y 2 Chronicles. In 2 Chronicles chapter 24 in verse 20, may papan iti panakapunno iti biag ni Sicaraya nga nang ti message ken ni Yuas. I read it in Ilocano. Ket Espiritu ti Dios imay ken Zacarias nga anak a lalaki ni Joaida apadi. Ket isu nagtakder iti ngatuen dagiti tattao ket kinunana kadakwada kastoy ti kunat ti Dios. Apay-apay salungasingan yu dagiti bilbilin ni Jehovah. Iti kasta di kayo mabalin ti rumangay. Agsipud ta binaybayan yu ni Jehovah, isu binaybayan na kayo met. Dahito nga pagpunan to iti message, we are driven to think on King Joas who began his reign at 7 years old, reigning in Judah and also in Jerusalem as king. Ket sinublat na daytoy nga pagarian babaan ken ni Queen Atalia uno Atalaya. Ket ni Queen Atalaya babaan iti panangaramat na kadagiti anak na pay nga duma ket inaramat da dagiti arwatan iti temple nga nagdaydayaw kini Baal. Ket nadadaan nga rod
iti panagdaydayaw na pagdaydayawan ken uray pay iti espiritu ket nayadayo iti panagdayaw ken ni Apo Dios ngem idi nagturay ni Juas iti kinaubing na iti 7 nga tawen ket insubli na amin dagitoy. Binili na dagiti Levites nga isu ti trabaho da nagtrabaho iti temple nga ayusen da ket insimpada na i-restore iti worship iti temple na repair iti temple nga nadadal pati dayay spirit of worship with the companionship ni prophet nga Sikaraya uno Zacarias ket daytoy iti nangted ti message kaniyana. Ngem adda iti partner na nga ni Jehoiada ono Jehoiada ti masarap tayo ditoy isu daytoy ti prophet in priest nga tinmultulong kinkwana ono ka partner na nga while there is government in the civil nga inturayan ni Joas adamot iti government iti religious group ono ecclesiastical group ono dagiti grupo ti messengers ni Apo Dios ket adatoy ni Jehoiada ono Jehoiada nga isu iti na magbaga kinkwana ket nagpartner daytoy iti daksanggasat idi nga lakayen natay ni Jehoiada ono Jehoiada at the age of 130 ket awanan iti magbaga nga propeta ket ni Joas sinmurot kadagiti tignay dagiti tattao nga itorturayan na nga kunada nga naiya mayat nga agdaydayaw tayo ken ni Asira isu nga ni Joas met na convince nga kaditi tignay ti tattao nga itorturayan na nga isu daket lipaten da ni Apo Dios ket pudno nga nagdaydayaw da manen iti saan nga Dios uno ni Asira nga isu daytoy iti nakainsulto kini Apo Dios amutaw ni Apo Dios ket he is a jealous God and he is the only one who supposedly nga mapadayawan ket gapu iti daytoy binmaba ken nang ibaon ni Apo Dios iti nagadu nga propeta adu nga namagbaga ken ni Joas tapno koma ken dagiti tattao nga itorturayan na iti Juda tapno koma agserve da nga usto ti Dios ngem saan da nga inpangag handa nga dinengeg gapuna iti modi binmaba ti Holy Spirit ket isu daytoy iti punto tayo ulitek iti teksto tayo iti daytoy naibasa iti paset nga intay tungtungtungan iti 2 Chronicles chapter 24 iti verse 20 the Spirit of the Lord descended on Sikaraya ket ni Sikaraya inwaragawag na daytoy nga warning inwaragawag na daytoy nga warning uno message kadakwada nga apay nga linipatan yo ni Apo Dios ket gaputa binaybayan nyo ni Apo Dios baybayan da kayo met hang kayo nga agprogreso iti trabaho nyo kon aramidin nyo gapu iti daytoy nga naiwaragawag awagan tayo man nga ni Joas got he had forsaken the Lord he had a good beginning he was progressive he restored the temple but because he was swayed to go back to the old object of worship nga indalan kan panangibaga ti tao kinkwana sinmurot ket ti pa inaramid da ditoy daksanggas at pinapatay da ni Zacarias ano ni Sikaraya nga nangiwaragawag iti message ni Apo Dios kasi indalan isu na ti espiritu ni Apo Dios nga mabalin kuma ket dayay nga binaybayan da agsubli da kuma but instead pinagbalin da nga managbaso ni Zacarias ket nagtutunos da nga papatayon. Haru tinaramid da
binatuda. Habang batbatun da kat matmatay ko na nga apo kita man da iti aramidin da kat sika iti mangyebales. Gapuna iti panang baybayan ni Juas ken ni Apo Dios despite nga dati warning kinkwana ken iti panang pabason nati adipon ni Apo Dios nga supposedly the anointed servant of God should not be touched or be killed ngam ti inaramid da ket pinapatay dagit di isuna. Ket iti panang papatay da ken ni Zacarias adda iti supapak na. Gaputa ti prayer ni Zacarias, the prayer of Zechariah was that, "Oh God, please look at them, see what they had done. There must be a revenge to this. There must be a punishment for what they had done." Katagpaypayso nga iti panag-ituray ni Joas, what happened was that Judah had been attacked by the Syrians. There were few soldiers who attacked Judah nga kingdom nga itorturayan ni Joas, nagadu ti tao sa jay, nagadu dagiti soldado sa jay. Ngam babaan ni ti turay ni Apo Dios kadagiti a few Syrians nga inaramat na nga mangdusa kadagiti iturayan ken ni Joas ket naabak da. Sinamsam ono inalan dagiti Syrians dagiti amin nga gamang kan napapateg nga banag ijay Juda ket inpanda sa jay Damascus. Ket iti panag panang atakda na tay ti nagad-adu nga soldado iti Juda karamanang ni King Joas nga nasugatan. Hanpay nga tay. Kat nakita ti dua nga soldado na sa bagay matay matlang na to yan. So pinatay da ni Joas. And that was the punishment of a disobedience or forsaking uno panang baybaya iti bilin ni Apo Dios. Agyaman tayo kakabsat at iti Holy Spirit nagtimtimak kati sa una idikan ita nga naimaldit iti konsensya tayo, iti panunot tayo, naadal tayo pa, mabasbasa tayo, dagitoy da titimak iti Holy Spirit nga agtimtimak kada tayo nga mang-encourage, mang-amuan tayo nga the secret of success is obedience to the law of God or to the will of God in which is expressed uno na ibalikas babaga na kadagiti linlinteng na nga amo tayo nga susuro nga da iti Biblia. Maredayaw ti Apo, tanuman may kuna tayo nga tao, sapagkat ako'y tao lamang, hindi ko matutupad lahat yung kailangan ito pa rin na sinabi ng Panginoong Diyos. Babaon ti Espiritu Santo na kat ipapayan natin ti bilag nga mangibanag ka rito. Hallelujah. Dito iti blessedness tayo nga nagpaituray ti Espiritu ni Apo Dios. Ganang palubos nga ti Espiritu ti Apo agturay kada tayo. Tapno diti pagkurangan tayo, isuro na, ipalagip na. Dagiti naliwayan tayo, dagiti hantoy na aramidan, kat ipaay na ti panakaparukma o na panakapakumbaba ti Espiritu tayo, nga umay di panagkararag tayo nga Apo pakawananda. Tamo tayo nga sa papaktibaso kat nakaro. These consequences of sin and disobedience is so severe. So gapo nagkakabsat nga awan da do mga masarakan tayo ragsak iti panagbiag no hang no iti panagtulnog kada iti sasao ti Apo kada iti prayer tayo nga tayo anak ni Apo Dios. We are praying for more strength in spite of the fact that there are trials, there are pressures, there are inflections unong maipalsid nga problema kada tayo lalo iti datoy nga manarimaan nga pumanpanang mga COVID-19. Ket kakabsat gundaway tayo ti magkitungtung mangikomit ti bibiyag tayo nga pabilgen ni Apo Dios kanti espiritu nga napakumbaba ket daytoy iti kasasayaatan nga kapipintasan nga maiugali kada ti datayo nga anak iti Apo nga mamingmingan tayo ti pateg ti biag tayo nga sinalbar ni Apo Dios nga panagkunan ni Jesus Christ while he was at the cross nga my God,
why have you forsaken me? Jesus Christ was forsaken for our sake. Because in the first place, man has forsaken God. That God has provided Jesus Christ to be a sacrifice for our sins. Kat de kunana nga apay nga binaybay anda ata gapu iti ayat ni Apo Dios kada tayo nga nang baybay akin kwa na tapno ikaro na iti nagbasuran tayo kat kasamay tayo nga si papakumabakin kwa na as we come to Him humbly. Oray da tayo nga nakamamukin ni Apo Dios. We are not immune from these worldly inflections or temptations nga pakatinagan. Kat no adaman kada kayo, adaman kada tayo kakabsat. Somehow, itinaabakan, natnag, unuhaan kat lin mamis, kat awan tiganas nga iserve ka ni Apo Dios. It's time to come back to God. The Spirit says, those who hear, please come. And the Spirit says, ngamang tigtignay, come. Umay kayo kanya. So kakapsat iti prayer tayo tatan. We are praying. But most often, datayo nga kararagat ataken iti jablo. Kanda tayo nga maliwliwayan diti panagkararag. Lagi pun tayo dito ita hantay nga presume nga amutay ni Apo Dios ta no naliwayan tayo kas ni Juas good beginning but very bad end. Iti Hebrews 10:31 conclusively kahit kung isara iti detoy nga panglagipan tayo. Hebrews 10:31 in English unana it is a terrifying thing to fall into the hands of the living God. Nakabutbutong timat nagtiimat ti si bibiyang nga Dios. Tanuliwayan can we deliberately do sinning after we have known awan mabati nga agas na uno solution na no dikat judgment iti mati Dios. In Isaiah 55:6 kunana ni Apo Dios babaan tingiwat ni Isaiah. Seek the Lord while he may be found, call upon him while he is near. Biro kanyo ti Apo bayat nga mabiro kanyo pay. Kat umawag kayo kinkwana habang asideg. Asano datoy? No tatangan na lawag kat amo tayo ti kasapulan tayo. Daytoy ti tsimpuna nga ni Apo Dios ang tigtingan ay kada tayo nga masideg tayo kanyana. Kat no ti tsimpu nga nalawag kas maapalagipan, mapakaawatan kan pasagupsup ti panunot kan konsensya tayo. Iti kasasaad tayo nga nakalkaldaang. Call upon him because that is how he is speaking to us. How? May tayo kararag dumawat ti pamakawan. And in Isaiah 55:7, na to'y, dagiti ko agar-aramid iti dakas, ket baybayanda ti dakas nga dalanda. Ta tinalintag nga tao, iti panunot na, mapanunot na, agsubli ko kini Apo Dios. Tapno mapalintag, manangaasi ti Dios, kada iti agsubli kinkwana, ket pakawanan na ida. Tataka kabisat iti panawin, agsubli tayo. Tatanga nabilag tayo kuna tayo, yes, but tatayo nga nabilag is always best to see ourselves and bring our vessels to the Lord, our bodies to the Lord, our spirits to the Lord, come to the Lord personally, and see if it's honorable, if we are honoring. No daman dagiti lapad, it's now time to pray. Iti panangisira tayo dito, panangisirak dito nga palagi, may everyone, may each one, come in the spirit of prayer, in prayer. May tayo man ti panakaibanag na reto nga panagtimok iti Espiritu Santo kini Zacarias tapno agtimok kani Juas. Kat ni Juas nga binagbagaan ni padi nga Jehoiada. Tinungog na nga midinatay ni Jehoiada. Tinungog na met ken iti hana nagtakderan iti
kinalintag nga inrugina. Ket nadusa gapo iti crime iti panagpapatay ken ti sapapak iti aramid ng panagliway. Han nga pariyot na aramid tayo ngem in similar way. No, dati kastoy let's come in prayer. Magkipagkararagakman ka sa mangrugyan tayo ti panagkararagtata. Mga nalangitan nagyaman kami ti saom, nagyaman kami ti pasamak iti biyag ni aring Yuwas panang bagbaga kan panagpartner da kan ni Jehoiada nga padi kan propeta ken Apo Dios iti napintas nga accomplishment but haan nga agtalinaed ti napintas nga aramid no inaramid iti basol haan nga malagip kas kinunang babal kan Ezekiel nga even the righteous doing of one who sins will not be remembered. Agyaman kami ti susurum, agyaman kami ti ayat mo ta noin palagip mo kada kami detoy kapu iti naidaklan nga ayat mo umay kami kining ka agpaituray kat manen Apo iturayan da kami tunggal maysa nga agdengdengeg kan kararag ken amin kami Apo Dios nga partisipant kanang dengeg itoy may we glorify you. Forgive us, Father. Forgive those who have sinned, O Lord Jesus. Grant, O Father, the spirit of humility to come to you. I pray and we pray for touch upon every child of yours, O God. Upon those who are hearing, upon those who presume, but Lord, they have not the relationship with you as you have wished. And may you touch every heart. We come to you. I pray for every servant in every field, everywhere, that you would bless continually. This is my prayer in Jesus' name. Amen. As the deer panteth for the water, so my soul longeth after thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. You're my friend, and you are my brother, even though you are a king. I love you more than any other, so much more than anything. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. For you alone are my heart's desire, and I long to worship you. For you alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. Yes, I long to worship you.
manangalan ken managayat nga Dios iti daytoy nga rabii. Itag-ay mi itinagan mo, idaydayaw da ka, gapo ta sika iti Dios nga manakabalin amin. Sika iti Dios nga mannagayat, kan sika iti Dios nga manang parabor. Apo iti daytoy nga gundaway, agyaman kami. Iti kinaimbag mo, iti biyag, iti tunggal maysa kada kami. Agyaman kami, Apo, iti ipapaay mo nga salunat iti inaldaw-aldaw kada kami. Kastamot iti salaknib mi, iti inaldaw-aldaw, manipod iti trabaho, iti kabusor. Agyaman kami, Apo, iti panang aywan mo, panang banbantay mo kada kami, ken panang isursurom kada kami, iti inaldaw-aldaw. Kat Apo, iti daytoy nga rabii, kas agmaymaysa kami, umay kami nga mangikamang kadagiti pampamilyami. Apo, agyaman kami kadagiti panangayaywan mo, iti tunggal pamilya, panang ipapay mo, iti kasapulan, iti tunggal pamilya, ken kang runaan, iti daytoy nga panawon, iti panang salaknib mo, kadagiti pampamilyami. Apo, bendisyonam, dagiti amin nga Ama, amin nga ininna Apo Dios, iti panangidaulo da, kadagiti pampamilyada, kastamot Apo, dagiti anak nga Apo, ipay mo, iti panagtulnog kadakwada, kadagiti naganak kadakwada, ken kang runaan, ken ka. Kat Apo Dios, agyaman kami, uray iti iglesia mi Apo Dios, ikamang mi ken ka, tapno agtultuloy Apo, nga aramatem kas silaw iti daytoy nga komunidad, aramatem kas maysa nga mangipaay Apo, iti panakalawlawag dagiti saan nga makaammo ken ka. So nga idawdawat ko, kanikararag ko Apo Dios, nga dagiti amin nga anak mo, iti daytoy nga iglesia, ket aramaten da kami nga ulidan, aramaten da kami Apo, kas asin ken kas silaw Apo, kadagiti makabuybuya kada kami. Ket Apo, kadagiti sinmiyasian mi iti pagayatam dawatek Apo Dios, ti panangpakawan mo kada kami. Ket Apo, adtoy nga umay kami nga mangikamang iti biag mi Apo Dios, nga punnuan da kami iti Espiritu Santom. Sika kumaapo iti agtignay ka nagtrabaho, kadagiti biag ti tunggal maysa kada kami. Apo, ipaay mo dayta nga kinapakumbaba kada kami. Ket linisan da kami manipod iti Espiritu iti kinapalangwan. Kat Apo Dios, iti daytoy nga rabii, malagip mi met Apo, nga ikamang ken ka iti gobyerno mi. Apo, agyaman kami kadagiti leaders mi, ngam Apo daw-dawaten mi ti panangidalan mo kadakwada. Pananglinis mo kadakwada, manipod iti espiritu iti corruption Apo Dios, ken panangidalan mo kadakwada tapno aramiden da dagiti rumbeng trabaho da, ken aramiden da Apo nga naimpusuan, ken addaan buteng ken ka. So nga Apo Dios, sa palakadita sika iti mang bendisyon iti presidente mi Apo, ipaay mo dayta nga nailangitan nga laing ken kuana, tapno maidalan nga dagiti desisyonen na, ket dagiti mayan natop Apo, iti pagayatam ken iti makaipaay iti pagsayaatan iti ili, nga saan nga nainbukudan. Kat Apo, oray kadagiti amin nga senators, amin nga congressmen, dagiti judges, Apo Dios, ikamang mi iti biag daken ka. Tapno Apo, linisam ida manipod espiritu ti kinapalangguad, ken manipod iti espiritu iti corruption Apo Dios. Kat Apo, iti biag da kumaapo nga nalinteg iti imatang mo. Nalinteg nga addaan buteng ken ka, nga sika Apo Dios iti mangituray kadakwada. Kastamot Apo, ikamang mi dagiti amin nga governors mi, dagiti board members, vice governor, board members, kastamot iti mayors, ken dagiti councilors, barangay captains, ken dagiti barangay, dagiti councilmen Apo, amin nga leaders iti ili mi Apo Dios, italek mi ken ka, tapno sika iti mangituray kadakwada. Ket umay dayta nga panagraem ken panagbuteng ken ka, tapno iti kasta aramiden da dagiti paset da, wenno dagiti trabaho da, nga adaan iti panagbuteng ken sika iti mangidalan kadakwada. Apo, kasamot nga lagipon mi nga itag-ay ken ka iti bendeg iti media,
iti daytoy nga panawon adu dagiti rumrumwar nga damag nga mangbutbuteng, damag nga mangkigtot, damag nga saan nga pudno. Ket Lord sika iti agturay kuma kadagiti amin nga broadcasters, amin nga television networks, kan oray pa dagiti radio announcers sapo sikat agturay kadakwada tapno iti kasta saan nga dagiti saan nga pudno nga damag dagiti maipabpablaak da no diket no anyaman iti pudno isu kumaapo iti pakaammuda kasamot apo Dios nga ikamang mi iti ekonomiya mi iti daytoy nga tawen ammo mi apo Dios nga apektado dagiti amin nga paset nga agyaman kami ta sika nga Dios nga nangikari iti bendisyon ket aramidem apo kadagiti anak mo nga sika iti mang-supply kadagiti kasapulan ken sika iti mangited iti trabaho kadagiti naawanan iti trabaho. So nga agyaman kami apo Dios ta manipod iti karim ket dagiti pagkapkaptan mi isut gapuna nga addaan kami iti namnama nga dumteng dayta nga tiempo daytoy nga pandemya ket lumabas tapno iti kasta adda nga makapagtrabaho dagiti napasardeng ti trabaho na ken kastamot dagiti naawanan iti trabaho ket maadda-anda iti trabaho. Apo iti daytoy nga kanito kastamot apo Dios nga itag-ay mi dagiti amin apo nga pagadalan. Iti daytoy nga panawon adu dagiti rigat na iti agiskwela ken oray pay dagiti agisuro nga maapo Dios dawaten mi nga sika iti mangipaay iti anus nga kadakwada kastamot apo iti laing tapno iti kasta iti daytoy nga sistema iti edukasyon apo Dios ket adda ko maapo nga matarusan dagiti estudyante ken kastamot dagiti mangisursuro ket ikam ida apo iti anos ken kang runaan dagiti naganak kas isuda apo dagiti paset wenno dadduma nga maestro ken maestra dagiti anak da. So nga sika apo Dios ti pangitalkan mi ta ammo mi nga sika iti makatulong kada kami. Iti daytoy nga nga kanito agyaman kami oray iti daytoy nga rabii gapo ta saan nga nalapdan iti panagdayaw mi saan nga nalapdan iti daytoy nga kikinararag mi ken panangikararag mi kadagiti concerns mi agyaman kami ta mabalin kami lagta nga agdayaw ken ka nga awan iti manglaplapud kada kami ket sapala kadi apo Dios ta iti daytoy nga rabii tunggal maysa kada kami kanayon ko maapo iti panagtignay mo tapno kanayon kami nga nakakamang ken ka ken kanayon kami met apo nga napakumbaba ken si aayat nga mga ramid kadagiti sasaom nga mabasbasa mi mangmangeg mi ken maisursuro mi. So nga madaydayaw ka iti daytoy nga rabii ket agyaman kami apo iti mensahe nga inpalagip mo sapala kadi apo ta sika iti agturay ken mangidalan iti tunggal maysa kada kami. Madaydayaw ka ket dagitoy apo Dios dagiti inkamang mi iti nagan iti Ama iti Anak ken iti Espiritu Santo. Amen. Kararag tayo. Madaydayaw ka, apo mi nga Dios nga nasantuan, sika iti daydayawon mi, managayat ka, ken managparabor ka. At manen apo nga agyaman kami iti tiempo, ngayon paay mo kada kami, nga madayaw mi sika iti online service. Ket sika garud apo Dios, tagtultuloy nga mangtarabay, iti tumunggal maysa iti panagbiag mi tinaldaw-aldaw. Kadagiti nga nangagan mi, kan dagiti nga kararag mi, sika apo Dios ti may turungan na iti pamadayaw, kan patsen mi metlang sika ti mang-ibanag kadagitoy nga mayanoro ti pagayatam. Bendisyonam garud apo dagitoy dangaramidan mi pay iti daytoy manen nga lawas kasangwan mi tapno sika agtultuloy iti madaydayaw iti panagbiag mi. Iti panagtrabaho, panagiskwela ken daduma pay nga mararamidan mi. Sika apo Dios iti mangited iti sirib ken laing. Tapno tinaldaw-aldaw nga panagbiag mi nakay-ayo ti panagbiag mi ti sangwanam. Daytoy garud ti dawat ken kararag mi tinagan ti Ama, ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Dios ti amin na parabor ang nangayab kada kayo makairamid iti agnanayon adayag na babaen iti panakikaykaysa ken ni Kristo patibker na kay iti pamati papigsaan na iti pakinakomyo ken ipasdek na kay iti nalagda a fondasyon
Sapay kuma tagturay tegnanayon awan ingga na amen. Naimbag nga rabite amin kakabsat.